vizita traballu husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Ministru Obras Públikas, Vise-Ministru, no ekipa hotu ne'ebé mai husi sentrál, mós hamutuk ho autoridade RAEOA, vizita fatin projetu Cyclops, maka desloka iha, destaka iha suku Lalisu, Anite. Ida-ne'e projetu emerjénsia, iha 2024 ita hahú projetu emerjénsia. I projetu hirak-ne'e, agora daudaun, ita-nia empreza sira. Tanba iha ne'ebá ne'e iha husi Tono ba to'o iha ponte. Seidauk to'o iha ponte, maibé iha Oe-Boot. Ne'e iha, ita iha empreza na'in-neen. Ne'e mak implementa projetu ne'e. Tantu husi liman sorin, liman karuk, 5 kilómetru e tal, liman loos, 5 kilómetru e tal. Ne'ebé husi projetu hirak-ne'e, oras ne'e daudaun, sira para hela, pauza uitoan, tanba liuhusi fiskalizasaun ekipa ADN, monitorizasaun ne'ebé mak ita haree, nota katak iha aspetu tékniku, ita presiza haree hamutuk husi diresaun, atu nune'e ba futuru labele ita estraga de'it osan, maibé tenke haree mós nia medida protesaun ne'ebé maka dura ba futuru, ba hodi proteje ita-nia povu, nia natar, no mós nia hela fatin. Tantu ida-ne'e importante. Ne'ebé husi parte DRI diskute ona, hamutuk ho verifikasaun, fiskalizasaun husi parte ADN sira, atu haree liu ba aspetu tékniku, primeiru maka sei haree liu ba dadus hidrolojia, tanba ita presiza dadus ida-ne'e, mais importante atu define medida husi konstrusaun ne'e rasik hodi bele proteje no satan rai ne'ebé maka ita atu konstrui ba. Segundu maka tenke haree mós analiza estrutura. Katak atu seguru, projetu ne'e atu seguru, Cyclops ne'e atu seguru, ita tenke haree nia estrutura atu konstrusaun ne'e rasik bele satan bee, karik iha velosidade ne'ebé mak boot. Entaun, tanba husi parte ita haree liu ba protesaun ne'e, ne'e risku tebetebes. Natureza ita labele espera, bainhira kuandu udan boot akontese. Ne'ebé tanba mota Tono simu mota sanak barak, entaun ita-nia implementasaun projetu ida-ne'e, ita kategoria Cyclops, ita la monta Storm Surge. Tanba ida-ne'e maka parte ida ke tenke tau importánsia nia estrutura, nia estabilitas rai. Depois ami haree liu ba mós nia elevasaun bee, water level ho fondasi. Tanba kestaun ida-ne'e, tanba balun, ita-boot sira ohin nota iha terrenu, balun ke fondasi badak, entaun prejudika mós ba futuru, karik ita la analiza didi'ak hidrolojia, analiza didi'ak estrutura ida-ne'e, entaun bele impaktu, mota bele suba bainhira udan boot. Ne'ebé husi parte ida-ne'e diresaun hamutuk ho ADN, liuhusi enkontru koordenasaun, hatuur ona ba empreza sira katak ami sei orienta ba ita-nia empreza sira atu sei normaliza uluk mota. Husi parte diresaun hamutuk ho ADN sei halo verifikasaun finál ba sira-nia proposta, sira-nia dezeñu. Foin ita bele fó karta mandatóriu para hahú no kontinua obra sira-ne'e. Obra sira-ne'e la'ós para, katak iha informasaun ne'ebé mak espalla, ita la'ós hapara sira totalmente, maibé pauza temporáriu tanba sei haree liu ba aspetu tékniku. Ida-ne'e. Ha'u hanoin husi konstrusaun Cyclops sira-ne'e, ne'e sira tama iha faze datoluk, KAFI 3. KAFI 3 ne'e signifika iha orden servisu. Orden servisu. No iha mós kontratu. Ne'ebé sira-nia prosesu dokumentus ne'e to'o ona iha ADN, depois balun foin lalais devolve ona. I ami sei haree hamutuk dokumentus sira-ne'e, ne'e para tuir duni prosedimentu no sistema verifikasaun, tuir aspetu tékniku nian. Iha hanesan ita-boot sira ohin, iha liman parte liman karuk ne'e 5 kilómetrus e tal, sorin mós hanesan, karuk liman loos ne'e 5,7 kilómetrus, hanesan. I ha'u hanoin be liuhusi vizita ofisiál husi Na'i Primeiru-Ministru, maka ne'e tenke tau importánsia ba oinsá para atu konstrusaun, atu labele afeta, atu labele mota mai suba. Entaun, liuhusi ita-nia haree, diresaun haree, sei koordena nafatin ho ADN, atu oinsá haree liu ba ida-ne'e, atu nune'e aspetu tékniku mais importante, tanba ita lakohi para atu depois de ita implementa, mota mai suba, ida-ne'e despeza sira ne'ebé ita la, ita tenke haree. Ha'u hanoin vizitasaun husi Na'i Primeiru-Ministru ho ekipa konjunta. Ita haree ne'ebá, depois ita hahú iha start point, STA 00. Ita mai para iha STA 13 to'o 14, iha Kuas. Entaun iha ne'ebá, Señór Primeiru-Ministru hamutuk ho Ministru Obras Públikas, kestaun ida, kestaun primeiru maka kondisaun shotcrete. Karik shotcrete ita la haree, la kuida, la haree nia aspetu tékniku, dala ruma sei afeta ba erozaun. I depois segundu, ita haree mós sira rekomendasaun mós kona-ba disposal área. Rai ne'ebé maka sira foti ke'e, depois soe iha rai-lolon. Entaun, ida-ne'e impaktu boot ida, ohin Na'i Primeiru-Ministru hamutuk ho Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas rekomenda ba diresaun, hamutuk ho ADN, oinsá para haree trata asuntu ne'e mais importante, asuntu emerjénsia, tanba se lae udan boot, sei akontese erozaun. Se shotcrete ne'ebé mak ita implementa husi parte Waskita, sei la dura, tanba kondisaun rai bele halai. Ida-ne'e. I depois husi rekomendasaun hirak ne'e, dala ruma ita bele halo protesaun ho muru, ou, mas iha planu ita iha riprap, signifika ita sei monta penahan atu satan rai ne'ebé maka bele akontese halai. Presu até à data ita iha 49,784%. Ohin ita observa. Penahan iha ohin be, ida ita vizita ba ne'e 10%. Ohin 10%, sin. Ya. Hetze, kompañia Hetze nia ne'e foin 10% tanba sei halo bekiste, foin ke'e eskavasaun iha fatin konstrusaun rasik. Sin. I liga kona-ba ohin lansamentu Na'i Primeiru-Ministru hamutuk ho ekipa konjunta autoridade, ne'e programa husi autoridade, Diresaun Rejionál da Agrikultura, i koordena ho Diresaun Obras Públikas, servisu hamutuk oinsá para atu haree, liuhusi departamentu SAS, tanba orsamentu ne'e ita sei foti husi orsamentu FED. Tantu ita haree katak balansu orsamentu ba orsamentu FED, mas husi diresaun hamutuk koordena ho Diresaun Agrikultura, ita bele propoin hodi uza osan ne'e hodi bele halo perfurasaun tanba nesesáriu liu ba ita-nia komunidade sira, hanesan ohin ita-boot sira haree katak oinsá mak bele fornese bee ba natar. Entaun, husi perfurasaun rasik, nia modelu ne'e uza solar cell. Entaun ita dala ruma ita sei foin implementa ne'e, hodi kanaliza bee ba ita-nia komunidade sira, sira-nia natar.